Alhamdulillah, tak coba saja. Mulai dari dunia ini selapuq mauq gawe. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbalallahu minkum, minkum. Ojok-ojok kentopan, tasebih malu nekal. Mate ngemate nane. Aduh, mate Dracula. Telah tidak mate, mate. Lah singa, mut ni tao yo. Nutu ang, ni jenak kakak ni. Mana siapa? Buka kentok. Wah, apa buka leo ni? Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Eh, minum, Godek. Ya, sepatutnya jangan bilang mau ngajak-ngajak. Kemiluan si kamu baru dia mengikuti. Samping amat, eh. Rasul banyak maksud. Samping dia nini rumus. Nih, Kak. Aku ni dianggap kale. Kale apa? Gara-gara corona, mau nyari. Pas preman nyari. Yok dia semina. Kan uang dibuang si pemerintah. Jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak. Laguq ngone-ngone, saq nganggur-nganggur, mamah, norok bae. Bah, sungguh ni, Jeng. Isiq susahan, Kakak. Apa? Kene nuah nyari no, senine ngirang. Saq isiq demen lalo, sing ngiraman nu taoq. Adeq neq tambuqan bae, entut jago ngentut. Dait ngirang saq kedue. Ngirang bakso kan ini. Saq kedue bahaye pengiraman. Beta. Ngiraman saq melu beseang. Wah, pedang tetangga araq meoh. Dia pemilik seang. Angkaq menentan adi. Tolong kita sampin no lemaq lamun tejual si amaq. Araq ya. Mau. On. Oh, side doang yang nyimpan-nyimpan, side doang boyaqne bupaq. Masih ngasai kamu mbek lim, lain aku. Mae ya ke ketua misi lagu. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku. Hai. Aku. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku. Sampi nama sai iye impan. Aku. Sampi nama sai iye pengkhianat. Aku. Bu. Aku nyimpan itu. Ketok. Nah. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku. Sampi nama sai pengimpan. Aku. Sampi nama sai pengkhianat. Aku. Anak bakso, anak bakso, maka kasianan tapi mengode. Tapi ke samping, no. Ah, aneh, side gede, aneh. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku doang. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Apa? Lah. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku doang, aku doang. Sampi nama sai boyaq nyimpan. Aku doang, aku doang. Sampi nama sai pesenina. Ini menedan lima merokok. Ah, ini kayak gai, berarti nu ai nu. Yang ngene madi. Oh. Oh, nah. Oh, tadi itu, tak itu. Masuk. Jadi hujan-hujan. Kagak jauh ke anu, apa, kampung hujanan tuh. Nih, jalan, Adik. Ya, Wak, deh. Nih, jalur dai. Pada bila jari nadiga. Bau bele, alung lamatu, badak nina, andan tubiran. Kanggo lembe, jari menantu. Goyang kiri, goyang ke kanan, kiri kanan. Loh. Bapak nyot-nyot lu. Gula. Coba apa itu? Monggo paitnya lamanya lili. Maraq kisap sambat gerakan. Mong bedait di dalam mimpi. Maraq nidap dari pengantin. Goyang ke kiri, goyang ke kanan, kiri kanan. Alhamdulillah, sehat, nembung. Ape malik ke kelaguan? Tolak, kan? Ada. Aku Mbah Dukun. Kita jari belian. Oh, my. Tahu kita dengan jari belian? Tahu. Meni kita dengar. Bolo. Iya, tak baru, Pak. Tuh, anda baru, itu baru aku. Oh. Tuh. Ya, jangan tukang dong yang kesekol sih. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati batinnya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Seminggu-minggu. Sambil bertobat kami mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air lalu batinnya ditampung. Iya, pembanding lemah. Tapi ini kayak keterusan. Sampai jago. Ada. Ilo, ada. Rendang. Eta. Menindang onsek wah sembuh. Hah, tuh. Tahunya doang, oke. Ya, ku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Ku punya anak etam. Ku beri nama Icot. Icot. Apa nama? Apa ni? Apa? Ku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Heli, jangan nama Heli. Oh, ini kepada. Karena meong muni baso, baso burung. Ini nasi jauh masuk. Mbak milu-milu. Mana sih, Des? Ku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Heli. Anjing kecil, eh? Au. Wah. Aku. Au. Aku ni, Bang. Ya, Heli. Ini daripada kotak. Apa dah? Nah. Ku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Heli. Ente macam gonggong guna baso. Kemari kau. Abi. Abi nentang jauh lagi. Ayo lari-lari. Eli. Nah, bahi pan basun. Mare peladen di kentodong bar kamu kojok. Tuhan kecoron. Mari kita niaya.